Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 32 truh pơ 40. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ƀing juăt tui Ñu tui anai: Anăm huĭ ôh, ơ tơpul đet anet, yua kơ Ama gih khăp brơi dêh čar pơtao adai kơ gih. Sĭ bĕ gơnam gih hmâo hăng pơpha bĕ kơ ƀing rin. Pơkra bĕ kơ gih, kơ gih pô kơdŭng prăk ƀu thâo sô luih, kŏng ngăn ƀu thâo hrŏ ƀơi adai. Ƀing klĕ dŏp ƀu dưi jĕ, mua ƀu reh ôh. Kơyuadah pơpă kŏng ngăn gih dŏ, pran jua gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Kơiăng gih brơi hrăng hơdrăng, hăng apui gih brơi jă. Gih jing bĕ kar hăng mơnuih dŏ čang pô khua rai. Lơm ñu glaĭ mơ̆ng ƀơ̆ng huă pơdŏ ung mô̆, đah mơlơm pô sang rai hăng pơpŏh, gơñu dưi pŏk amăng mơtam kơ ñu. Mơyŭn mơak kơ ƀing ding kơna, lơm pô khua rai ƀuh gơñu glăk dŏ krŏng. Sĭt Kâo laĭ kơ gih, pô khua amra hrăng hơdrăng, pơdŏ brơi kơ gơñu ƀơi grê ƀơ̆ng huă, ñu amra nao rai ngă na brơi kơ gơñu. Tơdah lơm krah mlam, ƀôdah giăm hơdah, pô khua rai hăng ăt ƀuh gơñu tui anŭn, mơyŭn mơak biă kơ ƀing anŭn. Gih krăn bĕ anai, tơdah pô sang thâo krăn mông pô klĕ dŏp truh, sĭt ñu ƀu brơi kơ gơñu khuer sang ñu ôh. Gih tui anŭn mơ̆n, dŏ pơprăp bĕ, yua kơ Ană Mơnuih rai djơ̆ mông lơm gih ƀu ang rơmang ôh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 19 thŭn anai. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, yua kơ ta hmư̆ Yêsu Khua laĭ hăng ta: Anăm huĭ ôh, ơ tơpul đet anet. Ñu hiăp hơơ̆n kơ ta biă mă. Jing tơlơi mơak kơ ta laih. Hăng ñu laĭ dơ̆ng: Yua kơ Ama gih khăp brơi dêh čar pơtao adai kơ gih. Anŭn yơh, ñu laĭ brơi kơ ƀing ta, rơkâo brơi kơ ƀing ta thâo tui, thâo tui gưt. Ama Adai khăp brơi dêh čar pơtao adai kơ ƀing ta yơh. Ta bơni bĕ kơ Yêsu Khua, ta bơni bĕ kơ Ama Adai. Yua anŭn yơh kông ngăn ta jing dêh čar pơtao adai. Ta ƀu hơning kơ gơnam gơ̆t gơ̆t tah. Dêh čar adai anŭn ƀu sâo thâo sô lui ôh. Dêh čar adai jing kông ngăn ƀu thâo hrŏ ƀơi adai ôh. Ƀing klĕ dŏp ƀu dưi jĕ, mua ƀu reh ôh. Ƀơi anŭn yơh, ta pơmĭn nanao, ta hơdơr nanao kơ kông ngăn dêh čar pơtao adai anŭn. Ƀơi anŭn, Khua Yang Adai jing pơtao. Hăng Ñu pô git gai wai lăng brơi kơ ƀing ta. Ƀơi anŭn ta ƀu hmâo kơƀah gơ̆t gơ̆t tah. Anŭn yơh, tơdron rŏk mơda ia jơngeh brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ta dŏ krŏng mơdưh, dŏ čang guan kơ Khua Yang Adai rai hăng ta, brơi ta dŏ hrŏm hăng Ñu. Ƀơi lŏn tơnah anai, Khua Yang Adai dŏ hrŏm hăng ƀing ta mơ̆n. Kar hăng Ñu Yêsu Khua laĭ: Kâo amra dŏ tŏm gih rĭm hrơi truh pơ rai thŭn. Lơ̆m rai thŭn anŭn lĕ, Ñu ăt dŏ hrŏm hăng ta. Ñu yơh kông ngăn yôm phan brơi kơ ƀing ta. Yêsu Khua, Ama Adai, Jua Adai, jing kông ngăn yôm hloh brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ƀơi anŭn yơh pran jua ta. Yêsu Khua laĭ: Pơpă kông ngăn gih dŏ, pran jua gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Pran jua ta ƀu dŏ ƀơi anŏ tañ răm ôh. Biă dah pran jua ta dŏ ƀơi kông ngăn yôm phan hăng hlŏng lar. Či laĭ Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai pô. Či laĭ dêh čar pơtao adai. Ƀing ta dŏ krŏng mơdưh, ta ƀu hmâo pĭt wơr ôh amăng lu mơta tơlơi pơkŏn. Biă dah ta dŏ hơdơr hăng pơmĭn nanao kơ dêh čar pơtao adai, Yêsu Khua ƀuăn brơi laih kơ ƀing ta. Ñu djai hăng hơdip kiăng kơ pơtruh brơi kơ ƀing ta. Hăng tŭ tă anai ñu ăt dŏ kah hăng nô kôl kă pơtruh brơi kơ ƀing ta, pơsit, pơtŏng pơsit brơi kơ ƀing ta, pơgŏng brơi kơ ƀing ta amăng bruă hơduah bơni, ñu brơi kơ ƀing ta dưi čơkă tŭ drơi drah ñu pô. Ta bơni bĕ kơ Yêsu Khua, ta rơkâo ñu brơi kơ ƀing ta đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ dêh čar pơtao adai. Bơni kơ Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai. Hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.